mas, teev cuaj teev mas. Teev cuaj teev mas. Ua li mas txiv Kaab mas. Txhob kab tas thauj mus kuj tsis tau xyeej na, xeem cuab ntxiv ces cov tsis tib txwv tav. Nkaj tas dej ces cov na ces hu tau yaj txwv tav ces yaj thauj txwv tav. Mas xeeb txee yawm koj yav toj cov lawm. Thaum tsis zoo lawm, hnub tes muaj hnyav ne no, yuav tas fauj sib koj puas lawv tau, koj hu kuv peb tus mus tawm no no, koj tus ntawm yawm paub lawm nyuag tsev yuav ntxeev laj pus ntawm. Leej twg no? Koj me. Koj xwm xwm paab txhiaj mus tso no paub tsuas lais koj ntxiv tuaj. Puas no puab tag paub tas ntais pob kws no. Tus no yog yawm txawv. Tus no yog yawm. Tus no yog yawm txawv, yawm txawv do plag na, yig nus. Yawm tais no. Tab tom noj su. Cov Hmoob nyob pem tsoob. Muab tso hauv YouTube lawm, koj qhib mas. Hmoob noj su.